Amis viewers, bonjour et bienvenue pour ce nouvel épisode de nos aventures sur Dwarves, le jeu des nains. Que puis-je faire pour toi, tête de nœud? What can I do for you? For me, nothing. It's Lot Yonan. He wants to see you in his study. Lotionan. C'est pas un nom de nain, ça. J'aime pas la voix de la narratrice. Il aurait fallu un narrateur bien badass, tu vois, bien nain avec de la barbouille. Tu es une mine épouvantable. Mocheté, vieille carne. Ikana has been crying half the night. C'est qui Ikana? Ah, When you were teething, I carried you around the vaults. You played with my beard and I sang you to sleep. Frala smiles. She's heard this story many times before. That was 23 cycles ago. I'm quite sure you didn't. If what you've read about the dwarven lifespan is true, it'll be another 300 sun cycles and more before you are called to the Eternal Forge. The certain... I'd better not keep the Magus waiting. See you later. There's goulash for dinner. Ah bah vivement le dîner alors. There was a time when you could hardly lift the heavy hammer. Now you barely notice it anymore and it feels like an extension of your arm. Smithing. Est-ce que je peux forger alors? Je ne peux pas forger. J'aurais bien voulu forger. J'ai pas besoin de forger en fait, je trouve des... Parce que j'avais caché ma hache sous un bout de cuir. J'ai bien fait de farfouiller un petit peu avant de me barrer. Alors... Nothing else, master. No more gift. There are apparently dwarves who have never seen the sky. And you too feel more comfortable when you... Ok. Bon, je suis un nain qui a envie de voir le... Come to the kitchen, we need you. Jolison, a fourth degree famulus and your favorite foe among the students of magic, gives you a disparaging glance and disappears without waiting for your reply. Tu veux pas me parler toi? D'accord. Jour 1 de votre aventure, les réserves de nourriture. Ah, nous avons une réserve de nourriture quotidienne. D'accord. Donc je suis un nain qui n'aime pas les mages. C'est somme toute tout à fait classique. Donc là je vais aller en cuisine. Péter la gueule au nain. You immediately recognize what the problem is. A chain running over a pulley for positioning the cauldron is detached from its mounting and the cauldron stuck in the fire. It's a heavy load and none of the famuli who feel superior even during kitchen duty. D'accord. Il faut que je répare le chaudron. It'd be a waste of goulash. And I'm hungry. Here, hold this. Do you remember when you dyed my beard with some magic spell? Sous un peu de sa gueule. You stroke your beard, which is unusually short for a dwarf. Damn it! Ah, it's heavy! The young human forces through his pursed lips, letting the pot sink a little. Don't you dare ruin my goulash, boy! The cook with beefy forearms glares at the young man, and after a brief moment, he tries harder. Oh. Alors, examinez soigneusement le machin. Oh, no, no. Ça c'est pareil, hein, je continue à le faire mariner, à l'emmerder. I'll get you back for this, groundling. Ok. You damned freak. For a moment you hope the famulus really does raise his hand to you. But then he comes to his sense. What a pair you are! Ouais, quel duo vous faites tous les deux, ça va être mon compagnon d'aventure à tous les coups. Un bébé. Est-ce qu'on peut manger le bébé? I am your godfather, little one. D'accord, je suis le parrain d'Ikana. Vegetables, bread, cheese, but the cook is not to be trifled with. Many painful knuckles have taught you that she knows how to handle her heavy. Ok, faut pas que je pique à bouffer, sinon la vieille va me taper dessus.
The beer that is delivered to the vaults is... Des fûts de bière que je n'ai pas le droit de voler non plus. C'est con parce que j'ai 2 jours de ration, hein. Faut pas déconner avec ça. Ça me rappellera Banner Saga où j'avais tout le temps la dalle. Allez, on va voir le mage dans son étude. Les héros peuvent être blessés. Chaque jour passé sur la carte du monde, une blessure... Non mais, va encore plus vite. Va plus vite pour mettre tes conseils, morue. Celui-là, je le lis pas, il reste 1h30, quoi. Ouais, contrôle-clic pour sélectionner plein de gens, ça marche. Master Lot Yonan. Petite Frala told me you cinématique. wish to speak with me. Ah, Tungdil, come in. There is a bag over there in the cupboard. Take it out, please. It contains artifacts belonging to my former famulus Goren. I wish to return them to him. He's in Black Saddle, 300 miles away. 300 miles? That's a long journey. Who are you going to entrust with this? I was thinking of you. Me? There is no one better to take on this journey. You have acquired much knowledge. You are almost a scholar. You know more than most famuli about Girdlegard and its inhabitants. It is time for you to go out into the world and see it with your own eyes. With pleasure. Perhaps I'll meet some dwarves on my travels. Yes, perhaps. But don't hold out too much hope. And be careful who you talk to. Not everyone out there likes dwarves. Yeah, goblins. C'est pas, They on va les adopt baby bourrer. dwarves and sell them to magi, from what I've heard. Not the best bit of business I've ever done. But what was I to do? The Longnoses threatened to throw you into the nearest river. J'ai été vendu par des gobelins à un mage humain. Oh le background de taré, toi. Ah, y'a quoi dans le sac? Magical devices. Objet You magique. better leave the bag closed if you want to avoid any accidents. Dwarves don't really like magic. Ok. Be on your guard. Look after the bag and don't lose it. May Palandiel be with you. And Varakas too, of course. I'll set off immediately. I'll see you soon, Lot Yonan. D'accord, bah écoute, pas trop de palabres. Hein. Pff, allez, prends ton sac, casse-toi. Mais alors, à votre avis, le mage vient avec nous ou pas? Moi, je pense qu'il va nous coller au cul. Comme ça, on aura plein de séquences humoristiques d'engueulade entre les deux tout au long du voyage pour émailler ces petites scènes comme ça. Là, des petites scènes comiques. Hein, parce que nous, on est là pour faire les cons. Hein. Alors, où est-ce qu'il est la sortie, là-bas? Et oui, parce que quand tu rentres chez les nains, tu rentres directement dans la forge. C'est comme ça. Ah bah non, c'est pas là. Bah, pourtant, tout à l'heure, non? Ouais, d'accord. Faut avoir l'œil partout, hein. S'il y a des trucs à looter, faut pas les rater. Toi, tu veux pas me parler, t'es qu'un sale con. Idem. Oh merde, j'ai pas lu. Oh putain, qu'est-ce qu'elle a Just as dit? you reach the door, your stomach rumbles. Ah. It's not even noon. Ben non. Faut qu'on passe à la cuisine avant d'aller à l'aventure. Je sais même pas ce que ça représente 300 lieues. Hello, Frala. Hello, voilà. I need provisions for 300 miles. You're grinning from ear to ear. Finally, you've got the chance to see something of the world. 300? Tungdil, that's no errand. That's an epic journey. Wait, I've got just the right thing. But make Bon, sure bah the cook écoute, doesn't see. 300 miles, ça doit être I'm beaucoup. going Là. to Black Saddle to return a few things to a former apprentice in Amagus. J'imagine, hein. The rye bread, sausages, and ham. Enough food for the first few days. Ça doit être 300 km, j'imagine. Alors, j'ai un cadeau pour toi, Frala. Qu'est-ce que tu veux qu'on lui donne? Take out a symbol of protection that you've carefully made Oh, from d'accord. 3 horseshoe nails. It's not the finest jewellery in Girdlegard,
One look at Frala's face makes it clear that it doesn't matter. She glows with happiness. Because you don't see me as an oddity, and you're like a little sister to me. You could have said. But you settle with a shrug and a crooked smile. Alors, peut-être que je rencontrerai... Ah oui, oui, bah oui, oui, oui. C'est un nain qui a été vendu par des gobelins à un humain, donc il connaît pas d'autres nains en fait. Aren't dwarves down here? You're the only one in Ida's Lane as far as we know. I know, but I can't just have been born out of a rock. Somewhere in the mountains, I have a clan. Yes. Ok. Maybe. I have to go. Ouais, c'est cool ça. C'est cool comme histoire. Le nain, il a pas de... I wish you the blessing of Palandi. Ouais. Il a pas de famille, il veut la chercher, quoi. C'est plutôt cool. Je m'appelle Rémi, je suis sans famille. Bon, on a 17 jours de ration, c'est cool. Bon, avec des... En étant nain, sans monture, sans moyen de locomotion, 17 jours pour faire 300 km. Ça va être tendu quand même. Ah, mais ça va être tendu. À moins de trouver une luge magique ou... un poney écarlate. Qu'est-ce qui t'arrive? How nice to see you again, Lotyonen. Oh, mais t'as une sale gueule, gros. Since we last met face to face. Ah non, t'as vraiment une sale gueule. Hein. Nudin, welcome. Please, sit down. No, thank you, my friend. These are urgent matters, and I don't have much time. You must come to Leos Nudin immediately. The perished land is Ah, ils vont peut-être essayer de capturer mon nain pour ouvrir la porte close. I found out about 60 orbits ago, during a visit to the borders. Our magical barriers have weakened and become porous. The Elfar have left their land, and a huge horde of orcs have marched into Girdlegard. Ah mais il est trop dégueulasse ce truc, je vous jure. No, I can't repair the damage alone. We need the combined power of the 6. The other 4 are already on their way here, but we need your help too. I will set off for Parista without delay. Oh, and as you're coming, could you also take the opportunity to bring back the things that I lent to you? Of course. I have them already packed in a bag. Oh, thank you. We'll be expecting you. D'accord. Donc il a envoyé le nain avec le sac pour faire chier ce gros. Bon, alors pourquoi? Utterly blinded by the sunlight, you squeeze your eyes tightly shut after only a few steps. The time spent underground has made you... Ok. Alors, c'est quoi ça? Y'a rien entre les deux? Ça, ce serait notre destination alors. Ok. Et donc on va parcourir de case en case. Ok, ça marche. You reach a small lake by a birchwood. Your feet hurt and your eyes still sting in the unaccustomed sunlight. You pitch your camp and lie down to sleep on the hard forest floor. When you awake in the morning, your legs... Alors, fais voir un petit peu ta carte. Là, il y a un village, quelque chose, ça aussi. Je sais pas ce que c'est en fait. Bûcheron, d'accord. Allez, on va aller vers les bûcherons. Sweat appearing on your forehead. You see something move next to the road. Sun high in the sky and the first beads of sweat appearing on your forehead. You see something move next to the road, a few hundred meters ahead. Some crows are pecking at something in the long grass. Alors, vers midi, tandis que le soleil est haut, quelques centaines de corbeaux qui piquent quelque chose.
Alors, quittez la route et vous filez jusqu'au corbeau. Évidemment, on va pas perdre une opportunité de looter quelque chose quand même. And a dwarf's inability to be quiet makes the crows flap around as you move from one bush to another. You give up trying to be stealthy. 2 corps humains étendus dans l'herbe. Bien. D'accord, donc l'amitié entre 2 personnages permet de partager, entre guillemets, les PA. Enfin, les gains de PA, plutôt. Nothing. Nothing at all. Ah bah tiens, les corps humains. A rucksack that probably belonged to one of the dead. It seems you find a few implements, some provisions, and a map. A route is drawn on it from Porista. D'accord. Une carte pour aller à Porista, donc là où va aller mon père, on va dire, père You adoptif. look down on a tall, broadly built man. He's wearing dark brown leather armor that is strengthened with iron plates. There's a sword. D'accord. Il a essayé de se défendre, mais il a vraiment pas You scour réussi. the area once more and ask yourself what to do. Alors, ouais, on va enterrer les morts, ouais. Ça me plaît bien. It's time-consuming and strenuous work digging shallow graves in the ground with a stick and covering the corpses with a few stones. But it should at least keep the crows from their feasting for a while. You continue on your way so as to put a few more miles between you and your grisly find before nightfall. Ah si, on va les... Après, qu'est-ce que je fais? Est-ce que je fais le tour pour faire tous les points, pour examiner toutes les... Y'a rien. D'accord, donc là j'ai juste perdu du temps, quoi. Ça c'est quoi? Un marchand nain. Ok. Il y a aucune description et que dalle. You see a flickering light through the trees somewhere. Alors, vous approchez de manière audible du feu afin de n'effrayer You personne. walk On va faire towards ça. the fire with confident strides until you finally make out 3 broad-shouldered men with axes. 2 rabbits are sizzling over the fire. The men are joking with one another, but you can only understand the odd word. They haven't noticed you yet. Je comprends pas parce qu'ils sont loin ou parce que je comprends pas la langue. Ah, si j'essaie d'approcher furtivement, je suis un nain, ils vont griller et ça va être la guerre. Once you reach the edge of the firelight, you say amicably. Greetings. My name is... The men jump up and grab their axes. Who's there? Oui, ils ont pas des gueules de gentils en fait. Is that a groundling? The men Mais look you non, over putain. suspiciously. Alors, je suis un voyageur, je n'aurai rien contre un bon feu bien chaud et un peu de compagnie. Ouais, c'est bien ça. My name is Tungdil. I'm only a traveller who would have nothing against a warm fire and some company. A groundling wants our company. We are honest, hard-working men. Why would we have anything to do with groundlings? Be off with... Sod off, groundling. Have I made myself clear? The Ah, va man te faire comes foutre, je a step reculerai pas. closer. Put down your weapons or I'll be forced to use mine. You threatening us, groundling? The next morning, Bien. visions of axes, faces full of hate, fists and heavy boots flicker through your befuddled mind. It's a long time before you manage to sit up and tend to your wounds in the early sunlight. There's no trace. Bon, ils m'ont pas piqué ma bouffe apparemment. Bon, il n'y a pas eu de combat, je me suis juste fait bourrer la gueule par des bûcherons racistes. But there isn't Foiré. a bridge for far and wide. The fishermen's boats glide over the water, which sparkles in the sun. Alors... ouais. You call to the Je nearest vais parler fisherman. au pêcheur, est-ce He qu'il va looks essayer de me across at you sodome? briefly before turning away and getting back to his work.
D'accord. You On va look observer at le the cold, paysage, il y a peut-être un dark truc cool. water. The currency. You once read a legend in a book. Elria, the goddess of water, did not like the children of the forge and cursed the dwarves. You D'accord. leave the peaceful. Ok. Bon bah amis viewers, je vais te laisser là pour cet épisode. J'espère qu'il t'aura plu. Des gros bisous. À demain. Ciao ciao.